Hello everyone, welcome to Advait IS Academy. Jihetu amar APSC combined competitive examination or prelims or date kaksapi ahise ami try korisu je amar student or amar jikhini experience ase teolokor jate exam ot help hoy tar babe ami kisman classes loi ahisu. So moi eta series start korisu. Moi আপোনালোকক ইম্পৰ্টেণ্ট যিবোৰ গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমছ সেইবোৰৰ ওপৰত ডিছকাছ কৰিম আমি ৰাইট আমি দেখা পাইছোঁৱে যে আমাৰ APSC প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ যদি আমি কুৱেশ্যন পেপাৰ যিখিনি আছে সেইখিনি যদি এনালাইচিছ কৰোঁ দেন আমি সকলোৱে দেখা পাইছোঁ যে গভৰ্ণমেণ্টৰ যিবোৰ স্কিমছ লাগিলে ইউনিয়ন গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিম হওক বা ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিম হওক সেই স্কিমবিলাকৰ কথা বাৰে বাৰে আমাৰ এক্সামত আহে ৰাইট গতিকে সেই পাৰ্টিকুলাৰ যিবোৰ ইম্পৰ্টেণ্ট গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমছ সেইবোৰ যদি আমি অলপ ৰিভাইজ কৰি লওঁ দেন আমাৰ এক্সামৰ কাৰণে বহুত হেল্প হ'ব ৰাইট চ' সেইকাৰণে এটা চিৰিজ লৈ আহিছোঁ কিবা যদি কুৱেৰি থাকে ডাউট থাকে লাইভ আপোনালোকে চেটত ইউ অল কেন আস্ক কুৱেশ্যনছ অ'কে আৰু কিবা থাকিলে কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব পাৰিব চ' আমাৰ আজি মই দুটা মিনিষ্ট্ৰী আণ্ডাৰত থকা কিছুমান ইম্পৰ্টেণ্ট স্কিমছ লৈ আহিছোঁ আমি অভাৰভিউ এটা চাই ল'ম যে পাৰ্টিকুলাৰ স্কিমটোৰ বিষয়ে আমি কি জানিব লাগে ৰাইট চ' ডেট প্ৰিলিমছত যদি যিকোনো টাইপ অফ কুৱেশ্যন আহে আমি আনচাৰ কৰিব পাৰোঁ আজি আমি মিনিষ্ট্ৰী অফ এডুকেশ্যনৰ আণ্ডাৰত থকা কেইটামান স্কিম আৰু মিনিষ্ট্ৰী অফ স্কিল ডেভেলপমেণ্ট এণ্ড অন্টাৰপ্ৰনাৰশ্বিপৰ আণ্ডাৰত থকা কেইটামান স্কিম ডিছকাছ কৰিম ৰাইট এণ্ড দিছ উইল বি ভেৰি বেনিফিচিয়েল ফৰ ইউৰ এক্সাম প্ৰথমতে আমি মিনিষ্ট্ৰী অফ এডুকেশ্যনৰ ইম্পৰ্টেণ্ট কেইটামান স্কিম চাই লওঁ ফাৰ্ষ্ট স্কিমটো হৈছে PM-SHRI স্কুলছ আই হোপ সকলোৱে শুনিয়ে আছে আমাৰ নিউজত খুব আছিলে এই স্কিমটো যেনেকৈ এতিয়া PM-SHRI যদি আমি কওঁ ফুল ফৰ্মটো কি হয় প্ৰধানমন্ত্ৰী স্কুলছ ফৰ ৰাইজিং ইণ্ডিয়া চ' আমি স্কুলৰ লগত ৰিলেট কৰি এই স্কিমটো আমি গমেই পাইছোঁ যে আমাৰ যিটো নেশ্যনেল এডুকেশ্যন যিটো পলিচি 2020 তাৰ হিচাপত আমাৰ কিছুমান যিবোৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ অবজেক্টিভ সেই অবজেক্টিভবিলাক ফুলফিল কৰিবৰ কাৰণে আমি গভৰ্ণমেণ্টে বিভিন্ন ধৰণৰ ইনিচিয়েটিভ লৈছে ৰাইট আৰু এই NEPৰ মানে ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ কাৰণেও আমাৰ এই PM-SHRI স্কুলছ খুব ইম্পৰ্টেণ্ট ৰাইট এতিয়া আমি প্ৰথমতে জানিব লাগিব যেতিয়া আমি এটা স্কিম পঢ়িম সেই স্কিমটো পঢ়োঁতে আমি প্ৰথম কথা এইটোৱে জানিব লাগিব যে স্কিমটো কোনটো মিনিষ্ট্ৰীৰ আণ্ডাৰত আহে তাৰ ইমপ্লিমেণ্টিং এজেঞ্চি কি হয় ৰাইট স্কিমটো চেণ্ট্ৰেল ছেক্টৰ স্কিম হয় নে চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিম হয় ৰাইট অ'কে চ' সেই বস্তুখিনি খুব ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু তাৰ কিছুমান অবজেক্টিভ এণ্ড ফিচাৰ্ছ যোনবোৰ খুব ইম্পৰ্টেণ্ট ফ্ৰম এক্সাম পাৰ্চপেক্টিভ অ'কে ফৰ এক্সাম্পল এতিয়া যদি আমি PM-SHRI স্কিমৰ কথা চাওঁ ইট ইজ এ চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিম আৰু কেতিয়া লঞ্চ হৈছিলে ছেপ্টেম্বৰ 2022 আণ্ডাৰ দ্য মিনিষ্ট্ৰী অফ এডুকেশ্যন অ'কে চ' এতিয়া গম পালোঁ যে মিনিষ্ট্ৰী অফ এডুকেশ্যনৰ আণ্ডাৰত আহে এতিয়া কৈছে চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিম প্ৰথম কথাটো যে আমি APSC বা UPSC এক্সাম দিলে বা এনেও এজ এন এভাৰেজ চিটিজেন আমি জানিব লাগে যে হোৱাট ইজ দ্য ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিম এণ্ড চেণ্ট্ৰেল ছেক্টৰ স্কিম খুব ইম্পৰ্টেণ্ট হয় প্ৰথম কথা যদি চেণ্ট্ৰেল ছেক্টৰ স্কিম হয় ডেট মিনছ হোৱাট ইট ইজ 100% ফাণ্ডেড বাই হুম ইট ইজ 100% ফাণ্ডেড বাই চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট মানে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই সেই পাৰ্টিকুলাৰ স্কিমটো 100% ফাণ্ড কৰিব আৰু স্কিমটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব ৰাইট ডিফাৰেণ্ট এজেঞ্চি ইউজ কৰি পেলাই বা নিজেও ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব পাৰে ৰাইট অ'কে চ' এইটো 100% গভৰ্ণমেণ্টৰ আৰু চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন থাকে আৰু মষ্টলি আমাৰ যিটো ইউনিয়ন লিষ্ট আছে ৰাইট আমাৰ ইউনিয়ন লিষ্টৰ যিখিনি ছাবজেক্ট আছে সেই ছাবজেক্টকেইটাৰ ওপৰত মষ্টলি এই স্কিম চেণ্ট্ৰেল ছেক্টৰ স্কিমবোৰ ইমপ্লিমেণ্ট কৰা হয় ৰাইট যদি আমি চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিমৰ কথা কওঁ ডেট মিনছ ইয়াত কি হয় ইয়াত চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে 1% ফাণ্ডিং কৰে আৰু ৰিমেইনিং পাৰ্চেণ্টটো সেই পাৰ্টিকুলাৰ ষ্টেটখনে বা ইউনিয়ন টেৰিটৰীখনে ফাণ্ড কৰে ৰাইট চ' মানে শ্বেয়াৰ কৰি লয় যে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে 1% দিলে ফৰ এক্সাম্পল অসমত এটা চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিম যদি চলি আছে দেন চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে 1% শ্বেয়াৰ দিলে আৰু অসম চৰকাৰে 1% শ্বেয়াৰ দিলে তো তেনেকৈ চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিমবোৰ চলে ৰাইট আৰু আমাৰ ইমপ্লিমেণ্টিং এজেঞ্চি মষ্টলি সেই পাৰ্টিকুলাৰ ষ্টেটখনৰ গভৰ্ণমেণ্ট থাকে বা সেই পাৰ্টিকুলাৰ ইউনিয়ন টেৰিটৰী যিখিনি এজেঞ্চি তেওঁলোকে ইমপ্লিমেণ্ট কৰে চ' বেছিক ডিফাৰেঞ্চ সেইটোৱে আৰু PM-SHRIটো হৈছে আমাৰ কি স্কিম হয় আমাৰ চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিম ৰাইট ইমপ্লিমেণ্টিং এজেঞ্চি খুব ইম্পৰ্টেণ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ স্কুল এডুকেশ্যন এণ্ড লিটাৰেচি চ' আমাৰ মিনিষ্ট্ৰী অফ এডুকেশ্যনৰ আণ্ডাৰত থকা এটা ডিপাৰ্টমেণ্ট সেইটো হৈছে ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ স্কুল এডুকেশ্যন এণ্ড লিটাৰেচি তেওঁলোকে PM-SHRI স্কুলটো PM-SHRI যিটো স্কিম হয় সেই স্কিম কি হয় ইমপ্লিমেণ্ট কৰে ৰাইট আৰু কাৰ লগত কলাবৰেট কৰি ষ্টেট আৰু ইউনিয়ন টেৰিটৰীজবিলাক ৰাইট দেন যিবোৰ স্কুলছ আছে যেনেকৈ কেন্দ্ৰীয় বিদ্যালয় নৱোদয় বিদ্যালয় সেই স্কুলবিলাকৰ লগত কলাবৰেট কৰি পেলাই এই স্কিমটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰা হয় ৰাইট ইয়াতে এটা ইম্পৰ্টেণ্ট টাৰ্ম আছে লাইট হাউচ কনচেপ্ট মানে এইটো কি হয় এইটো যে আমাৰ বেচিকেলি এই যিটো PM-SHRI স্কুলছ এইবোৰ মানে এজ এ মডেল কাম কৰিব যাতে নেইবাৰিং যিবোৰ স্কুলছ থাকিব বা পেডাগজি আৰু মেইনলি পেডাগজি এণ্ড ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ৰিলেটেড তেওঁলোকে এটা মডেল হিচাপে কাম কৰে এজ এ ৰেফাৰেঞ্চ মডেল হিচাপে কাম কৰে ৰাইট
right? আৰু আমি দেখা পাইছো যে যেটো টাৰ্গেট লোৱা গৈছে to upgrade around 14,500 more than 14,500 schools into model institutions, right? So that amar jitu vision ase NEP he vision to fulfill koribo karone, right? So this is very important, right? Etia ami jodi funding mechanism or kotha sao, then PM-SETU schools or funding jitu hoy jitu scheme of funding jibur amar general category states ase ba jibur union territories of legislature ase tate ki hoy 60:40 ratio mane 60% central government fund kore aru 40% he particular state bilake ba legislature thoka union territory funding kore, right? Northeastern states, Himalayan states aru Jammu and Kashmir union territory karne funding ratio to hoise 90:10 mane 90% central government die funding aru 10% he particular state khone ba Jammu Kashmir union territory fund kore, right? Aru jibur union territories of legislature nai tate 100% kune fund kore amar central government fund kore, right? So ekhini hoise important points junto ami PM-SETU scheme opera janibo lage. Okay, then kisman pillars ase e pillars khiniu important jeneke adult tinkering labs or kotha ase, right? Okay, etu khub important. Okay, then inclusivity kotha ase jate amar ki hoy ami jibur divyang jang telukok barrier free access dibo karone yate provision to rakha hoise. So egida point egida term important. So I hope this will definitely help you while solving your answers in prelims. Okay, then next scheme to hoise amar one nation one subscription scheme. Okay, ki hoy important hoy because etu eta ki hoy central sector scheme hoy. It is 100% funded by the central government. Okay, so etia amar etu actually 2024 last of all union cabinet approve korisile aru etu January 1st 2025 pa fully operational hoy asle eta first jitu phase hetur jitu timeline ami dekha paisu je from 2025 or 2027 oleke timeline to consider kora ase. Okay, nodal ministry obviously ami pohiye asu Ministry of Education aru kuntu department. Okay, he department to sale bhal hoy, it is what the Department of Higher Education. Gotike Ministry of Education under ami yar agor scheme to PM-SETU dekhilu je hetu hoise literacy jitu department, right? Kintu etu hoise one nation one subscription to car hoy higher education or hoy. Okay, etu enokwa dhonor crucial difference thake junbur ami monot rakhibo lagibo because kiteba enokwa hobo confuse koribo karone e department gita change kori dibo pare amar exam ot, right? To ami in etu confusion jodi thake titia ami bhulke answer to maybe tik kori ahibo parim. So etu ami exactly monot rakhibo lagibo je Ministry of Education hoy jodiu kuntu department. Okay, so this is very important. Aru one nation one subscription scheme basically ami etu monot rakhibo lagibo je to higher education. Okay, jibu research scholars and all he teolukor karone mainly jun research oriented thake, right? Higher education or karone. Okay, then yare nodal jitu executing agency hetu hoise Inflibnet center. Inflibnet mane information and library network juntu amar kot ase Gandhinagar Gujarat ase. Etu eta autonomous inter university center hoy, right? UGC under thoka eta autonomous inter university center hoy, right? So yate eta ami dekha paisu je jitu amar Office of the Principal Scientific Advisor ase teoluke mane a basic concept to conceptualize korisile, right? Aru yate amar dekha pao je core committee secretaries amar ase tate amar governance part to kintu gune sai Anusandhan National Research Foundation, right? So teoluke review kore je research and all or jitu periodic review hobo lage hetu Anusandhan National Research Foundation e review kori thake periodically. So a term khini jikhin highlight kora ase exam perspective pa important. So I hope hokolwe ekhini bostu monot rakhe, right? Then yar pisat jodi ami sa yare budgetary allocation it is around 6,000 crore. Phase 1 to ami term dekhisu 2025 to 27 already koa hoise, right? Target beneficiaries jodi sa mainly mo koisu je it should reach around nearly 1.8 crore students, faculty members and researchers across India, right? So amar jibu researchers ase students ase, right? Teolukor karone etu main feature aru majorly jodi ami sao 30 it covers 30 major international publishers and nearly 13,000 e-journals. Okay, so khub important hoy, right? Aru mainly ami jodi sao government higher educational institution aru research and development jikhini institution ase teolukor jikhini faculty students and researchers teoluke etu scheme or benefit lobo paribo aru it is an entirely digital process, right? It is coordinated by ami already kolwe juntu agency Inflibnet under UGC, right? Khub important hoy. Okay, then ami jodi sao next jitu scheme hetu hoise PM-YUVA 3.0
young, upcoming and versatile authors. Okay, PM-YUVA. Okay, কি হয় এটো আমাৰ মিনিষ্ট্ৰি অফ এডুকেশ্যনৰ আন্ডাৰ এটা স্কিম হয় এটো হৈছে এটা সেন্ট্ৰাল সেক্টৰ ইনিচিয়েটিভ মানে ইট ইজ আ সেন্ট্ৰাল সেক্টৰ স্কিম সো যদি সেন্ট্ৰাল সেক্টৰ স্কিম মই কৈ আহিছো তো অবভিয়াসলি সকলোৱে গম পাইছে যে ফান্ডিং কিমান হয় ৰাইট আই হোপ এতিয়ালৈকে তো হেখিনি আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং হ'ল কেতিয়া লঞ্চ কৰিছিলে মাৰ্চ 11 2025 ত ৰাইট আৰু যেতিয়া আমাৰ বেসিক্যালি युवा 1.0 আহিছিলে 2021 ত দেন 2.0 আহিলে 2022 ত এতিয়া আমি 3.0 কেতিয়া আহিছে 2025 সো বেসিক্যালি এই ইয়াৰ গিটা জানাটো খুব নেসেসারি বিকজ আমি দেখি পাই আমি অলৰেডি দেখা পাইছো যে APSC আমাক এনেকে ডেট আৰু ইয়াৰ হুদিছে ৰাইট অৰুণোদয় ডেট টু মেবি হুদিছে কোনটো ইয়াৰত মেইনলি লঞ্চ হৈছিলে সো সেই কাৰণে আমি युवा যদি 3.0 কৈছো so it was launched in March 11 2025 okay implementing agency কোন হয় National Book Trust India under Ministry of Education so egita point khub important this is an important scheme right aru eto fully NEP logot align kora hoise right ei scheme to right okay then yate eta amar aru kotha ase je it mandates on what youth empowerment and cultural vision of Ek Bharat Shrestha Bharat okay this is also important right so mainly amar ki korise je jitu amar Indian literature ase he globally Indian literature protect koribo karone right then amar jikhini মানে habit reading habit right mainly amar reading and writing cultures aru to establish young writers and intellectual ambassadors of the Indian world view মানে basically Indian jikhini young authors ase teolge jete Indian literature to Indian culture bur upor study kore right then they become good authors jate amar jitu Indian culture and literature hetu protect hoy right aru ami jodi saw India currently ranks what third globally in book publishing arena book publishing or India rank kiman India rank third right okay yate ami yare age limit ase okay under the mainly budding authors under the age of 30 years right aru jodi ami language or inclusivity saw tetia hole dekha pao je junbur literary creations are invited across English and all 22 official Indian languages listed under what age schedule so this is an important point a term to a point to ami mon rakhibo lagibo je amar age schedule under thoka jikhini languages logote ami English okay yate ami he language to egita language ami consider korisu right aru focus genre jetu hoise genre mainly it focuses strictly on non fiction literature okay fiction hobo na lagibo non fiction literature to focus kore right tinta specific core theme ase etu important je yuba 3.0 what is the main theme right tinta specific theme ami yat dekha paiso agote asile amar yuva 1.0 ki focus korisile freedom fighter 2.0 focus korisile democratic values right etia 3.0 tinta precise thematic pillars rakhise prothom to hoise je contribution of Indian diaspora in nation building okay India jibur diaspora bahir country jibur Indians ase june kaam kori ase okay the people who are there abroad Indians teolukor contribution nation building or teolukor contribution hetu is a first theme second theme to hoise Indian knowledge system and third theme to hoise makers of modern India 1950 to 2025 so basically yuba 3.0 it has three themes okay etu khub important our theme gita ki hoy ami jani thabo lagibo okay so this is very important from exam perspective okay then next hoise merit scheme mainly ki hoy multidisciplinary education and research improvement in technical education so merit scheme talks about the education of what which education technical sector jitu education etu kotha koy etu ki hoy etu eta central sector scheme hoy right okay obviously jodi ami education kotha koi aso mostly most of them are directly aligned with national education policy right mainly ami target ki loa hoise etut upgrading of 275 premier institutions nationwide right aru jodi ami institutional coverage kotha sa select engineering institution and polytechnics specifically including NITs state engineering institution affiliating technical university so ami etu gom paisu je merit scheme it is related to upgradation of technical education right so he karone ami etu janibo lagibo okay okay no okay ma'am so non fiction means juntu fictional no hoy mane juntu ami real hobo mane fiction mane ki which is based on in mane tumi nije create kora hoy right okay mane
নন ফিকশন হলে ৰিয়েল হ'ব লাগিব, বেছড অন ৰিয়েল ফেক্টছ, ৰাইট, অথেণ্টিক ডাটা, অ'কে, হুইচ ইজ ৰিয়েল। আৰু ফিকশন বুলি ক'লে মানে আমি যেনেকৈ এতিয়া কি চাওঁ, যেতিয়া আমি মুভি চাব যাওঁ, ৰাইট, আমি যেতিয়া এখন এটা ছিৰিজ চাওঁ কিছুমান বা মুভি চাওঁ, সেইবোৰ কি হয়, সেইবোৰ ফিকশ্যনেল, সেইবোৰ কোনোবাই বনোৱা কাহিনী, মানে আনলেছ এণ্ড আনটিল সেইখনত লিখা নাই যে বেছড অন ৰিয়েল ইভেণ্ট। যদি লিখা নাই বেছড অন ৰিয়েল ইভেণ্টছ, সদায় মুভি এখন ষ্টাৰ্ট হোৱাৰ আগতে প্ৰথমতে কি লিখে যে দিছ ইজ মষ্টলি মুভিবিলাকৰ আগত কি লিখে যে দিছ ইজ পিয়ৰলি ফিকশ্যনেল ইন নেচাৰ, মানে পিয়ৰলি সেইটো কি হৈছে, এইটো এটা নিজে বনোৱা এটা কাহিনী হয়, ৰাইট, ফিকশ্যন, অ'কে, ইট ইজ নট ৰিয়েল, অ'কে, ফিকশ্যন মিনছ যোনটো সঁচা নহয়, অ'কে। আৰু নন ফিকশ্যন মানে কি হ'ব, অবভিয়াছলি আমাৰ যোনবোৰ বেছড অন, নন ফিকশ্যন মানে ইট শুড বি বেছড অন ৰিয়েল ইভেণ্টছ, অ'কে, ৰিয়েল ইনফৰ্মেশ্যন, অ'কে, যোনটো আমি বনাই লোৱা বস্তু হ'ব নহয়, অ'কে। দেন হাইপথেটিকেল নহয় আৰু, মানে আমি নিজে ভাবি লোৱা বস্তু বা নিজে বনাই লোৱা নহয়, অ'কে। অ'কে, আই হোপ এতিয়ালৈকে হ'ল মেৰিট স্কিমটো কি হয় আমি গম পালোঁ, অ'কে। দেন অ'কে, ইয়াৰে যিখিনি আমাৰ একাডেমিক মেণ্টাৰ্ছ থাকিব ইয়াতে, IITs বিলাক, IIMs, সেইবিলাক একাডেমিক মেণ্টাৰ্ছ, ৰাইট। দেন যিখিনি আমাৰ কোৱালিটি ইয়াতে ৰেগুলেটৰী আৰু কোৱালিটি পাৰ্টনাৰ্ছ হ'ব AICTE, নেশ্যনেল বৰ্ড অফ এক্ৰিডিয়েশ্যন, ৰাইট। চ' এই বস্তুখিনি আমি এই স্কিমটোৰ পৰা আমি এইখিনি বস্তু জনাটো খুব নেচেচাৰী, ৰাইট। আৰু মেইনলি টাইম লাইনটো, যে যোনটো টাইম লাইন দিয়া হৈছে 2025-26ৰ পৰা 2029-30লৈকে, অ'কে। চ' দিছ টাইম লাইন ইজ ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, অ'কে, ৰাইট। আৰু ফাণ্ডিংটো এইটো চাব লাগিব যে ফাণ্ডিংটো 50-50 এক্সটাৰ্নেল এইড মডেলত লোৱা হৈছে, যেনেকৈ 50% আমাৰ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে বাজেট এল'কেট কৰিব আৰু 50% কি হ'ব, ৱৰ্ল্ড বেংক লোন এছিষ্টেণ্ট পোৱা যাব, ৰাইট, ৱৰ্ল্ড বেংকৰ পৰা লোন লৈ পেলাই এছিষ্টেণ্ট পাব। চ' দিছ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট যে এই স্কিমটোত আমি কি দেখা পাইছোঁ, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ লগতে ৱৰ্ল্ড বেংকৰো ইয়াতে ফাণ্ডিং থাকিব, অ'কে। দিছ ইজ অলছ' ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। আই হোপ দিছ ইজ ক্লিয়াৰ, ৰাইট। অ'কে, দেন এতিয়া আমি মিনিষ্ট্ৰী অফ এডুকেশ্যন চালোঁ, ইম্পৰ্টেণ্ট স্কিম। ইয়াৰে মিনিষ্ট্ৰী অফ এডুকেশ্যনৰ মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট স্কিমকেইটা আমি ল'লোঁ, ৰাইট। নেক্সট আমি এটা বেলেগ মিনিষ্ট্ৰী চাওঁ, সেইটো হৈছে মিনিষ্ট্ৰী অফ স্কিল ডেভেলপমেণ্ট এণ্ড অন্টাৰপ্ৰিনাৰশ্বিপ। তাৰে প্ৰথম যিটো স্কিম সেইটো হৈছে PM-SETU, অ'কে, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ্ছ স্কিম ফৰ এম্পাৱাৰমেণ্ট থ্ৰু টেকনলজি আপগ্ৰেডেশ্যন, অ'কে। এইটো কি হয়, চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড ফ্লেগশ্বিপ ইনিচিয়েটিভ। কোনটো মিনিষ্ট্ৰী আণ্ডাৰত, অবভিয়াছলি আমি ক'লোৱে MSDE, মিনিষ্ট্ৰী অফ স্কিল ডেভেলপমেণ্ট এণ্ড এডুকেশ্যন, ৰাইট। আৰু ইয়াতে যোনটো আমি অপাৰেশ্যনেল মডেল দেখিছোঁ সেইটো হৈছে গভৰ্ণমেণ্ট অ'নড ইণ্ডাষ্ট্ৰী মেনেজ, মানে গভৰ্ণমেণ্টে অ'ন কৰিব আৰু মেনেজ কোনে কৰিব, ইণ্ডাষ্ট্ৰীয়ে, ৰাইট, অ'কে। চ' দিছ ইজ দ্য মডেল দেট হেজ বিন টেকেন। টাৰ্গেট কি ৰাখিছে যে আমি 1000 গভৰ্ণমেণ্ট যিখিনি ITIs আছে সেইখিনি কি কৰিব, আপগ্ৰেড কৰিব, অ'কে। চ' দিছ ইজ অলছ' ইম্পৰ্টেণ্ট, অ'কে। ITIs বিলাক আপগ্ৰেড কৰিব, কিমানটা ITI, 1000 গভৰ্ণমেণ্ট ITIs, ৰাইট। আৰু এই টাইম লাইনটো কি হয়, 2025ৰ পৰা 2028লৈকে, অ'কে, 3 বছৰৰ টাইম লাইন। দিছ ইজ অলছ' ইম্পৰ্টেণ্ট। কাইণ্ডলি এই যদি চাই আছে আপোনালোকে এই PDF-টো ডাউনলোড কৰি ল'ব, নিজে নোটছ বনাব, নবনালেও আপোনালোকে এই বস্তুখিনি মনত ৰাখিব, এই টাইম লাইনখিনি আমি মনত ৰাখিব লাগিব, ইমপ্লিমেণ্টিং এজেঞ্চিজখিনি মনত ৰাখিব লাগিব, অ'কে। চ' দিছ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, ৰাইট, অ'কে। ফাইনেন্সিয়েল আউটলে 60,000 crore জইণ্টলি ফাণ্ডেড বাই চেণ্টাৰ এণ্ড ষ্টেট। ত' ইয়াতে চেণ্টাৰ আৰু ষ্টেট দুটা ফাণ্ডিঙে থাকিব, যিহেতু এইটো কি হয়, চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ্ড স্কিম হয়, অ'কে। চ' দিছ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট, ৰাইট। ইয়াতে কিছুমান ইম্পৰ্টেণ্ট ফিচাৰ্ছ আহিব। ইয়াত হৈছে হাব এণ্ড স্প'ক মডেল, এটা হাব এণ্ড স্প'ক মডেল লোৱা হৈছে। মেইনলি 200 ITIs হাব হিচাপে কাম কৰিব, অ'কে। আৰু ইচ হাব চিষ্টেমেটিকলি এংকৰিং 4 স্প'কছ, অ'কে। চ' টোটেলিং মানে হাব আৰু স্প'কৰ যিটো মডেল, সেই হাব এণ্ড স্প'ক মডেলৰ হিচাপত কাম কৰিব। আমি এইটো মনত ৰাখিব লাগিব যে হাবছ কেইটা হ'ব, 200টা হাবছ হ'ব, অ'কে। এণ্ড ইচ উইল হেভ 4 স্প'কছ, য'ত আমি দেখা পাম যে টোটেলিং 800, অ'কে। এতিয়া ইণ্ডাষ্ট্ৰী যদি চাওঁ আমি, মেইনলি প্ৰিমিয়াৰ যিবোৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰী সেইবোৰৰ লগত টাই আপ কৰা হৈছে, ৰাইট। স্কিল ইন'ভেশ্যন ইক'চিষ্টেম কৰিছে, ৰাইট। আৰু লগতে আমি কিহত ফ'কাছ কৰিছোঁ, মেনুফেকচাৰিং, এগ্ৰিকালচাৰ, হস্পিটেলিটি এণ্ড নিউ এজ টেকনলজিজ, অ'কে। দিছ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। আমি মনত ৰাখিব লাগিব যে এইটো কোনটো মডেল আৰু কেইখন ITI আমি ইয়াতে কনচিডাৰ কৰিছোঁ, অ'কে। চ' দিছ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, ৰাইট। নেক্সট যিটো স্কিম হৈছে সেই স্কিমটো হৈছে প্ৰধানমন্ত্ৰী কৌশল বিকাশ যোজনা, ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। আমি নিউজত দেখা পাই থাকোঁ, ৰাইট। এইটো মেইনলি আমাৰ ইট ইজ আ ফাউণ্ডেশ্যনেল ফ্লেগশ্বিপ স্কিল চাৰ্টিফিকেশ্যন স্কিম আণ্ডাৰ স্কিল ইণ্ডিয়া মিছন, অ'কে। স্কিল ইণ্ডিয়া যিটো মিছন তাৰ আণ্ডাৰত হয়, আৰু মেইনলি কেতিয়া লঞ্চ হৈছিলে, ইন
ফাৰ্ষ্ট লঞ্চ কৰিছিলে 2015 ৰাইট MSD আন্ডাৰত ওকে মেইন যেটো মেন্ডেট কি ৰাখিছিলে ইয়াতে ইয়াৰে মেইন মেন্ডেটটো হৈছে যে maximize youth employability by bridging the gap between academic education and industry standards right through targeted short term training and skill validation মানে আমাৰ যিখিনি আমি একাডেমিক্যালি যিখিনি পঢ়িছো যিখিনি শিকিছো ওকে তাৰ হেতু লগতে আমি ইন্ডাস্ট্ৰি ষ্টেণ্ডাৰ্ডৰ লগত যে আমি যিখিনি এতিয়া পঢ়ি আছো এখিনি আমি উলাই পেলাই হেই স্কিলটো লৈ পেলাই আমি জব পাম নে নাপাম আমাৰ স্কিলটো কিমান ভ্যালিডেট হ'ব ৰাইট সো হে বস্তুখিনি মানে rationalize কৰিব কাৰণে স্কিমটো আনা হৈছিলে ৰাইট সো ট্ৰেইনিং মানে মেইনলি ট্ৰেইনিং প্ৰভাইড কৰিছিলে ফৰ স্কিল এডুকেশ্যন ৰাইট সো দিস ইজ অলসো ইম্পৰ্টেন্ট ওকে এতিয়া কোৰ ইমপ্লিমেন্টেশন যদি পিলাৰ চাও মেইনলি এতিয়া আমি প্ৰধানমন্ত্ৰী কৌশল বিকাশ যোজনা 4.0 আমাৰ প্ৰেজেন্ট চলি আছে ৰাইট সো ইয়াতে শৰ্ট টাৰ্ম ট্ৰেইনিং প্ৰভাইড কৰে ৰাইট ইন্টেনসিভ কিমান 3 to 6 months skill development courses আছে যোনটো around 30 plus industry sector আমাৰ দিয়া যায় right যাতে fresh job যিখিনি fresh job মার্কেটৰ যিখিনি এন্ট্ৰেন্স থাকিব তেওঁলোকৰ কাৰণে হেল্পফুল হয় right then recognition of prior learning right formally কিছুমান certification দিয়া যায় right okay for example traditional artisans weavers craftsmen হে তেওঁলোকৰ কাৰণে এটো হেল্পফুল হয় right then PMKVY 4.0 incorporates advanced AI based analytics right links directly with academic bank of credits and operates via the unified skill India digital hub okay so etu bahut important je juntu amar eta present AI okay industrialization 4.0 ami jodi AI kotha ko hekhini uport amar etu focus kora hoise right so this is very important aru mainly this is it talks about what it talks about skill development okay skill development and various other sectors yate include hoy ase okay so this is very important okay then next hoise amar NAVYA initiative ki hoy nurturing aspirations through vocational training for young adolescent girls okay so etia a scheme tu jetia ami NAVYA boli initiative tu pohu then ami dekha paum je etu directly ami etu kobo paru je ministry of শুনিলে যেতি আমি women বুলি ভাবো তেতি আমি ডাইৰেক্টলি এটো ভাবি লও যে এটো ইমপ্লিমেন্টেড বাই মিনিষ্ট্ৰি অফ উইমেন এন্ড চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট ৰাইট সব স্কিম এনেকা নহয় যে women থাকিলে যে চাইল্ড মানে উইমেন এন্ড চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট মিনিষ্ট্ৰি আন্ডাৰ হ'ব হেতু নহয় জানেকে এতিয়া এই যোনটো NAVYA স্কিম এটো কি হৈছে জয়েন্টলি এডমিনিস্টাৰ কৰে কোন গিটা মিনিষ্ট্ৰি অফ উইমেন এন্ড চাইল্ড ডেভেলপমেন্ট লগতে মিনিষ্ট্ৰি অফ what স্কিল ডেভেলপমেন্ট এন্ড এন্টাৰপ্ৰেনাৰশিপ ওকে সো ইন্টাৰ মিনিষ্ট্ৰিয়েল কনভাৰ্জেন্স হৈ আছে ৰাইট এটো এটা নতুন centrally launched pilot program hoy jo basically amar jikhini young adolescent girl ase teonlukor jitu vocational jitu ami education he vocational training aru mainly teonlukor young girls or empowerment er karone ei scheme tu launch kora hoise right target group to very important kiman hoy aged 16 to 18 years jibu adolescent girls aged 16 to 18 years teonlukok target kora hoise aru eta qualification strictly rakha hoise who possesses at least a class 10 qualification mane minimum 10 pass qualified hobo lagibo teonlukok karone ei NAVYA initiative tu rakha hoise okay done so etu hoise important okay yate kisman features ase je geographical footprint jodi ami saw kiman tu widespread ami dekha pau je deployed across 27 pilot district consider kori pela etu deploy korise initiative to right 19 kon state right mainly kak prioritize korise jibur amar aspirational district ase aru north eastern region ase so ami agoteo ami aji last bahut bosor ami dekha pai asu je amar aspirational district program very important so gotike jibur amar aspirational district ase he district ekhonok prioritize korise aru north eastern region prioritize kori pla ei initiative to implement korise etia I hope hokolwe aspirational districts pur pohisu so tate kisman award jibur dia jay je amar khomor ba north eastern kunkhon district e award paise right kunkhon aspirational district e bhal perform korise so hekhiniu ami mane swatu khub important because we can expect questions from topics such okay from topics as such okay then okay then okay etia yate ami dekha paisu je avoids administrative duplication by anchoring its training directly on top of existing institutional structures like
PMKVY and PM Vishwakarma Yojana. So আমাৰ এতিয়া মই PMKVY যেটো কলো দেন আমাৰ PM Vishwakarma Yojana কথাও আছে হেখন PM Vishwakarma Yojana কি হয় যিবোৰ আমাৰ এনেকুৱা artisans right then fish farmers and all net making set beauticians okay then craftsmen তেওঁলোকৰ কাৰণেও এটা স্কিম আছে সো হে স্কিম বিলাকৰ কথাও ইয়াতে কৈছে যে ডুপ্লিকেশন নহব কাৰণেও এবোৰ সকলোখিনি বস্তু কনসিডাৰ কৰা হৈছে ৰাইট okay so তেওঁলোকৰ যোনে সাকসেসফুল এই ইনিশিয়েটিভটো যোনে ট্ৰেইনিংটো লব they will receive formal কি ৰিসিভ কৰিব সাৰ্টিফিকেশন পাবো okay and কিছুমান ইনসেন্টিভও তেওঁলোকে পাবো right so this is also very important okay then আহিলে আমাৰ SOAR program skill optimization and artificial intelligence readiness okay etu eta flagship literary campaign hoy kar underot skill india mission underot mainly ki korise to build foundational AI competencies among school students so jibur amar class 6 or 12 leke jibur school students ase ba educators ase teonlukor foundation jate AI jitu AI upor jitu knowledge ba jitu teonlukor skill hetu develop hoibo karone ei bostu etu implement ei program to implement kora hoise right kune execute implement korise MSDE and Ministry of Education. Ministry of Education and Ministry of Skill Development and Entrepreneurship pe a SOAR program to ki korise implement korise right mainly what is its core objective to bridge the widening digital skill divide between rural and urban learners advancing the vision of Atmanirbhar Bharat so rural aru urban area majot jitu আমাৰ ডিভাইড আছে ৰাইট যেটো আমাৰ স্কিলৰ যেটো ডিভিজন আছে মেইনলি এটা যদি আমি গাঁৱৰ অঞ্চলত যাওঁ তেতিয়া এআই ওপৰত যেটো নলেজ হেতু কম্পাৰেটিভলি আৰবান এৰিয়াজতকে তেওঁলোকৰ কম হয় ৰাইট সো হে ডিভিজনটো নাইকিয়া কৰিব কাৰণে এই প্ৰগ্ৰামটো মেইনলি ৰাখা হৈছে সো আমি এই প্ৰগ্ৰামটো SOAR তাৰ ফুল ফৰ্ম কি হয় জানিব লাগিব কোনে ইমপ্লিমেন্ট কৰিছে হেতু জানিব লাগিব ৰাইট আৰু মেইন যেটো তাৰে মেইন মোটোটো কি হয় আমি হে বস্তুটো জানিব লাগিব ওকে এতিয়া আমি কিছুমান ইয়াতে অপাৰেশনাল ফিচাৰ্স আছে okay এতিয়া ইয়াতে কাৰিকুলাম স্ট্ৰাকচাৰ this is কাৰিকুলাম স্ট্ৰাকচাৰটো জানিব কাৰণে I don't think this will be asked but as a whole আমি at least এই প্ৰগ্ৰামটো ওভাৰভিউটো জানি থব লাগিব right so 500 crore has been allocated to establish what a dedicated center of excellence for AI in education okay এটা dedicated center of excellence বনাব কাৰণে গভৰ্নমেন্টে ফান্ড প্ৰভাইড কৰিছে right আৰু কোনে হোষ্ট কৰিছে মেইনলি স্কিল ইণ্ডিয়া ডিজিটেল হাব right for universal access backed by academic inputs from IITs and AICTE so এই টার্ম খিনি আমি মনত ৰাখিলে হল right আৰু এটো লগতে ইয়াতে মানে যেটো আমাৰ apprenticeship যেটো ক okay হে apprenticeship টু কাৰণে ইন্টিগ্ৰেট কৰিছে with national apprenticeship promotion scheme right NAPS কি হয় হেতু আমি জানিব লাগিব right so এইখিনি আমি যি পঢ়িলো এইখিনি খুব ইম্পৰ্টেন্ট এতিয়া কিছুমান টার্ম যেনেকৈ এটা NAPS টু কি হয় I hope you will find it out because ultimately it will add more input to your preparation okay so ekhini important schemes asile okay amar egida jigida amar দুটা মিনিষ্ট্রি হাজি কৰিলো মিনিষ্ট্রি অফ এডুকেশন এন্ড মিনিষ্ট্রি অফ স্কিল ডেভেলপমেন্ট এন্ড এন্টাৰপ্ৰেনাৰশিপ সো খুব ইম্পৰ্টেন্ট হয় যিমানখিনি ইম্পৰ্টেন্ট কন্টেন্ট হয় মই লৈ আহিছো যদি কিবা কোৱেৰি থাকে ডাউট থাকে প্লিজ লেট আস নো ইন দা কমেন্ট সেকশন এন্ড আই হোপ এই ক্লাসটো আপোনালোকৰ কাৰণে ফ্ৰুটফুল হ'ব আজি দুটা মিনিষ্ট্ৰি লৈ আহিছো নেক্সট আমি আকৌ এনেকে মিনিষ্ট্ৰি ইম্পৰ্টেন্ট গভৰ্নমেন্ট স্কিমছ লৈ আহিম যোনবোৰ এক্সাম পাৰ্সপেক্টিভৰ পৰা খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট ৰাইট সো আই হোপ দিস সেশন ওয়াজ হেল্পফুল থ্যাংক ইউ ফৰ ওয়াচিং থ্যাংক ইউ এভৰিওয়ান